Ministru, daudaun ne'e nonu governu lansa ona primeira pedra ba iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Maibé ho design ne'ebé mak iha, públiku kestiona maka'as, oinsá pozisaun governu nian kona-ba asuntu ne'e? Kestiona saida? Kona-ba dezeñu aeroportu internasionál. Tansá la di'ak, eh? La di'ak, eh? Design ida-ne'e ladún di'ak. Dezeñu ladún di'ak? Sin. Oh. Tansá mak la di'ak? Tansá mak la di'ak? Tenke dehan se iha la di'ak ne'e iha saida? Sira haree ba dezeñu anteriór, di'ak liu fali dezeñu ida agora, oinsá Primeiru-Ministru. Oh, dezeñu anteriór di'ak liu, eh? Oh, kapás tebes. Nia pozisaun torre ne'e mak ladún, Ah, pozisaun torre. Oh, pozisaun torre mak la di'ak. Oh, ne'ebé pozisaun torre, ita tau iha kotuk ka, tau iha oin ka, tau iha pista. Oh, kapás tebes. Ne'e tékniku mai husi ne'ebé? Tékniku sira be ko'alia ne'e mai husi ne'ebé? Imi imprensa, imprensa investiga, imi fó sai tiha problema, mai ha'u husu dehan tékniku sira be ko'alia kona-ba dezeñu ida di'ak ne'e, mai husi ne'ebé? Sira halo dezeñu aeroportu iha rai seluk ka? Iha ne'ebé loos. Ne'e para ita haree dehan katak balansu uitoan buat sira-ne'e hotu. Oh, torre. Entaun hasai tiha torre, eh? Torre mak sala, eh? Oh, kapás tebes. Dezeñu ida uluk, ui, para furak ida. Osan mak la to'o ida. Dezeñu ida seluk ne'e, furak atu mate. Osan la to'o ne'e mak ami halo dezeñu aat ida para osan ne'e bele. Tanba Fundu Petróleu mós osan menus tiha ona. Saida tan? Sin, foin hanesan lansamentu bainhira mak atu implementa. Saida? Halo ona lansamentu bainhira mak atu implementa projetu ne'e rasik. Projetu saida? Aeroportu. Oh, atu implementa? Bainhira mak implementa? Oh, kala 2038 ka. Saida? Halo fila fali primeira pedra tanba antes ne'e asina ona, no oitavu governu mós la kontinua, entaun nono governu tanba, tanba saida mak halo fila fali primeira pedra ba iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, razaun saida? Loron ida sira asina ne'e primeira pedra tiha ona? Sin, tanba ne'e sira. Primeira pedra tiha ona? Hatudu took foto primeira pedra be loron ida sira asina ne'e. Ita-boot jornalista. Jornalista tenke iha espíritu investigativu. Investigativu ne'e la'ós mai husu hanesan ne'e, ba buka iha ne'ebé osan redús hira. Tansá mak osan boot hanesan ne'e. Empréstimu ADB. Ha'u hein ne'e mós ko'alia tiha ona empréstimu ADB kona-ba bee, centenas de milhões. Atu halo iha ne'ebé? Tanba osan povu nian jere ho di'ak, osan barak hanesan ne'e halo iha ne'ebé? Osan fó ona, imi halo de'it ba, depois nada. Yang penting imi selu fila to'o. Ida mak para tiha, kansela tiha, haree didi'ak, iha ne'ebé, bee iha ka lae, estuda didi'ak, oh, bee iha. Ne'e mak asina fali, balun ba iha Lospalos, balun iha Same. Ne'e foti ona ba imi. Hanoin uitoan, loke uitoan imi-nia hanoin. Tanba atu empresta, tanba ita uluk husu empresta tiha ona, hatene katak ita sei selu, ne'ebé empresta, be, buat ne'e iha ne'ebé? Tuir sistema finanseiru ne'ebé uluk kria, dehan ne'e osan tuir projetu. La'ós tuir hanoin. Hanoin dehan, oh, fó mai mak imi halo de'it ba. Ah, no way. Iha ne'e, bee iha ka lae, bee la iha, entaun ó husu empresta halo saida? Tanba ita-boot seidauk moris, ADB ninia torneira oan sira ki'ik ne'e, barak, ema sobu hotu ona. Loke fulan ida de'it, maran, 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 mai ADB, ADB. Ne'e mak ita atu gasta osan ba ida ne'ebá? No way. Pois ne'e mak halo hela estudu. Halo hela estudu dehan katak iha ne'ebé loos, iha ne'e. Bee iha tebes ka lae, iha. Barak ka uitoan, barak. Halo estudu kona-ba osan hira mak presiza atu hasai bee husi ne'ebá. Para atu fahe, i depois mak aprova. La'ós dehan katak 400 milhões ba bee, mak ne'e, halo iha ne'ebé? Ne'e mak sistema finanseiru ne'e. Tanba governu uluk ne'e dehan katak grandes opções do plano, la tau iha ne'e, la tau iha ne'ebá, mak halo opsaun. Ne'e mak liu iha ne'e ha'u ko'alia tiha ona, 700 metros de estrada, 5 milhões. 5 quilómetros de estrada, 21 milhões. Ne'e mak ha'u ko'alia tiha ona, tanba la iha responsabilidade, la iha relatóriu, la iha buat sira-ne'e hotu. Iha fatin balu, labarik sira merenda eskolár la hetan, osan rai hela iha ne'ebá, la fila ba kofre de Estadu iha fim do ano. Osan barak ona sosa tiha kareta. La iha responsabilidade. I ne'e mak ha'u mai ne'e la'ós tanba ha'u matenek, ha'u hatene halo dezeñu, ha'u hatene halo buat sira-ne'e, mai atu korrije problema ida. Osan povu nian gasta ho di'ak ba, jere ho di'ak. I uluk ne'e, sistema ne'ebé monta, orsamentu por programa. Ó hakarak halo saida, ha'u hakarak halo ida-ne'e. Kusta hira? 100 mil dólares. I tinan ida ó bele halo ka lae? Lae. Entaun, tinan primeiru anu ó halo, ó inisia ne'e nusá, ba, 30 mil, primeiru anu, segundu anu ne'e bele lalais liu ona, 70, segundu anu. Mas 30 mil iha primeiru anu maka la gasta hotu, osan ne'ebé la gasta fila. Ne'e mak kontrola didi'ak. Ha'u mai fali governu ne'e la'ós tanba, oi, lae. Koitadu, atan uma ha'u selalu makan asan de'it. Hatene selalu makan asan? SMA, SMA oan ne'e, koitadu. Mai hakilar fali la saida. Mas SMA oan ne'e, hatene mak konta osan. Hatene mak konta projetu ne'e. Osan la gasta hotu de'it fó fila ba Estadu. Tanba, kuandu de'it merenda eskolár, iha ne'ebé, ne'ebé de'it. Tanba sá, tanba la organiza ho di'ak. Ha'u temi tiha ona ne'e PNDS, 68 milhões. Ami tama, 38 milhões gasta ona, iha ne'ebé, ongoing. Entaun gasta tiha ona dehan, hotu tiha ona agora ongoing nafatin. 30 milhões la fila ba governu, iha hela banku. Simu nia funan nia. Ha'u mai, la'ós tanba ha'u matenek, ha'u mai tanba ha'u hatene konta osan de'it, mak ne'e de'it. Ne'ebé obrigadu barak ba imi hotu. Primeiro-Ministru.